Bebeklerde ilk 24 saatte yapılan 5 hata. Doğumdan sonraki ilk 24 saat aslında bebeğin dış dünyaya uyum dönemidir. Ama bu süreçte sık yapılan bazı hatalar bebeği gereksiz şekilde yorabilir. 1. Odayı aşırı sıcak tutmak. 2. Bebeği gereksiz yere sürekli uyandırmak. 3. Emzirme yerine erken mama takviyesine başlamak. 4. Kalabalık ziyaretçi kabul etmek. Ve 5. Her ağlamayı açlık sanmak. İlk günün mottosu şudur: sakinlik, ten tene temas ve mümkün olduğu kadar doğal bir süreç. Herkese sağlıklı günler.